olnud iluküsimus. See on austusavaldus traditsioonidele, kummardus Eesti disainile ja mõnikord ka julge seisukohavõtt. Sven. See on hea toit. Ma näitan, praegu need kleidid jäägu, aga ma näitan sulle, kus neid saab. Lähme. Nii Sven, ja nüüd see köök, mis muidu on riidehoid, on meie taga ja siin siis valmib umbes 15 000 suupistet täna õhtuni. Ehk siis iga külalise kohta 15 suupistet. Me arutasime siin kokku, peaks saama umbes 15 suupistet. Et on see piisav, et külalised ikka kõht täis saaks? See on ikka piisav. Soolased ampsud on pisemad ja nagu ikka, siis magus peab ikkagi suurem olema. Magus on ikka kaha ampsuma, et seal ikkagi, kui ära sööd, ikkagi tunned, et kõhus on midagi. Ja ma olen nüüd leidnud laua, kus pakutakse Casio Pepet aioliga. Täiesti hiina keel minu jaoks, mina ei saa mitte midagi aru, aga siin on selle autor, mis asi on Casio Pepe? Cacio e Pepe, siis. Cacio Pepe, näed, hääldada ka ei oska keerulisi toite. Juust ja pipar siis tuleme siis paarist restoranist ja Karjasese ja Pagarikojast. No, lisaks on siin aiolit. Mis asi on aioli? Aioli, nagu majonees põhimõtteliselt emulsioon selline. No, miks pannakse toitudele nii keerulisi nimesid? Miks ei ole lihtsalt kirjutatud majonees? Sest et on aioli, mitte majonees. Ja minu jaoks on tänase õhtu kõige erilisem magustoit siin, see on selline tume vahvlikoonus, kus sees pidi siis olema šokolaad. No räägi natuke lähemal. Jah, tervist. See on kõigi inspiratsiooni on metsast, Eesti metsast. Ja siis sees on üks keel, mis on tehtud metsmustikast, sõstrast ja natukene kadakaga. Ginni. Ja siis peale on pandud 70% Venezuela šokolaadi, paisutatud tatar ja külm kuivatatud kirs. Kus sa seda Venezuela šokolaadi said? Sain need ubasid läbi ühte kontakta, siis ise tegin selle šokolaadi ubast. No, see on maitseelamus. Ja. Šokolaad on ikka selline magustoit, mis kohe rahuldab magusaisu 100%. Just, ja. Ja kui kõht on vabariigi parimaid suupisteid täis, on aeg taas suunduda peosaali. Et tuua teieni ülevaade eilse õhtu silmapaistvamatest kostüümidest. Ettevõtja Karolin Hindriks kandis Liina Steini loomingut. Ta räägib elulugu. Seda lugu, et kuna ma hiljuti kaotasin oma ema, kes ütles mulle, ma loodan, et enne kui ma lähen, ma näen siin presidendi vastuvõtul. Näed, ta ei näinud, aga ma tema auks panin selga kleidi, mis peegeldab elu ja värve. Ja tegelikult kogu see story ilmselt on minu Saaremaaegne sõbranna Gita Siimpoeg, keda me teamegi 20 aastat ja see on tema tegumood, tema väljamõeldis, tema disain, et tõesti ma olen väga-väga tänulik talle ja minu meelest on ta tõusev talent ikkagi. See on mitu nädalat saatnud meie elu kanga valikud. Me oleme käinud kõikides Tallinna kanga poodides, kõiki kangeid ükshaaval vaadanud. Me käisime vähemalt 6. Me oleme kõiki kangeid ükshaaval vaadanud ja lõpuks valiti see välja. Sul on seljas kampsun, kuhu veel on kirjutatud Dior, et siia tulevad paljud külalised, kes teevad kummarduse Eesti disainile. Ja sina? Dior ei olegi Eesti bränd. Okei. Mulle pintsak, mulle meeldib, kuidas mu must pintsak täna välja nägi, aga aitäh teile. Liisi Eesmaa on siin kokku miksinud mõlemad, nii tükike maskuliinsust kui ma arvan, et jätnud sisse ka päris olulise tüki naiselikkust. No nii, Lauri, kes kelle naine on siis? Minu naine on siin, nagu näete. Kumb? Vaadake rohelises. Meil on ühised väärtused, mida me jagame. Me mõtlesime tükk aega, mis me teeme, et kas me lähme nagu täis panga peale välja, laseme räigelt või me võtame, mina lähenesin oma ülikondadest, ma kannan, et ära laulma hakka kohe. Okay. Et me otsusime tagasihoidlikult võtta, me panime oma õhtu kostüümide peale väga normaalse eelarve. No mis see eelarve on? Keegi siin sellest ei räägi. Sulle kohe. Ma arvan, sellisel raskel ajal nagu praegu, ma arvan... 10 eurodes. Põhimõtteliselt 10 eurodes, nagu päriselt ka. Mulle meeldib tegelikult Joko rohkem kui tema kostüüm, aga ma ei ütleks seda kunagi kõvele. Nii, aga kes on selle autor? Liina Viira, minu kõige vanem sõbranna, kes mul on kõige kauem olnud Rootsist. Ja mis lugu see räägib? No see räägib sellest, et tegelikult
tegelikult me oleme Liinaga koos kasvanud ja ma arvan, et meil on väga sarnased põhimõtted. Et me oleme kirglikud, me oleme pühendunud ja me vaatamata oma erinevatele rollidele tahame alati jääda iseendaks. Mina olen onkoloogika vähipatsientide ja lähedaste kogukonna asutaja, ise 4. staadiumi vähipatsient ja mõtlesingi, et tulen alguses sellise tagasihoidliku, rahuliku kostüümiga, samas no milleks, elame ühe korra ja ei tea kui kaua, nii et täiega särame ja naudime. Olen pardiralli korraldaja ja nagu kõik on näha, kollane nagu vannipart ja natukene vett ka, kus pardikesed ujuvad. Teist korda presidendi vastuvõtul, kas nüüd on kuidagi teistsugune tunne ka kui viimati, kui te õega käisite? Kindlasti on, jah, et väga äge, et kutsuti. Tuli kiiresti leida endale riided, mis selga panna. Kus sa leidsid? Kaubamajast, et oli siuke lahke härra nimega Heiki, kes ilusti aitas valida ja vaatasime, mis hästi istub. Tegemist on Karolin Kuusiku disainiga, tulnud värskelt nõelasilmast ja mis see lugu selle taga on? Ma ütlesin, Karolin küsis mult, et mis lugu sa tahad, et su kleit räägiks ja ma andsin talle väga vähe sisendit. Ma ütlesin talle, et ma tahaks, et see kleit oleks lihtne ja teeks mind pikemaks. Igasugune litrite kasutamine on ju niisugune naiste lemmikteema, aga litritega kostüümid on tegelikult kõige raskemini pärast nii-öelda loodusesse, eks ju, kõige suurema jalajäljega. Ja siin on nüüd võimalus siis ka vetikatest, mis on sisuliselt läheb uuest ringlusesse, et samad litrid teha vetikatest ja see on siis selle aastase kleidi idee.